Muya gangla takumara posok dalok rok engkorok I hastayem cakumara bai tok bahan sana. Hello guys, engkai norok jotono no lamsugo ani taisa ketal vlog engkai norok joto saimana tini tamani din tini ke buisuni din engkai happy buisu norok jotono no engkai tabuk engkai ang funga siri siri vlog start khayo engkai norok jotono no fung kaham engkai tabuk ang engko tini to engko ni awan rok labra rok joto khayo borok engkai angbo kisa khainai nai labra mui songnai pura mixer 120 pot mui himani obo songnai engkai tai awan rok khainai tam koi 3-4 pot awan khainai ang tini engkai tai engko chin no tam khai buisun dino tam khai chung chin borok tam kha borok joto phunung nai engkai norok kisa joya sak nai di video no engkai last porjonto engkai norok no joto phunung nai norok joto nuk nai tini engkai joya sak nai tong di engkai thoi start khaigana vlog ang tabo khai phungka ham nai di ang tabo khai labra songna bagai buisuni labra songna bagai tini mui rok swnamna nai tongo iko thaipong khaksa tukha muya tha iko muya kotoma kaisir manjak engkai sesna engkai ta ken tamaria busu ganang dalo denda da hinabo engkai tai mukhum sok mukhum sok dalo tongo tha tongo yakni tha bolongni tha engkai mukhumo engkai tai thatui taibo tongkho thalit engkai taibo tongkho chakumara rok thai aborok jotto swnambaine ang norok nai tongni tini ni vlog ngai kisa interesting ongnai masuk no thangoi tai koita pot mui mannai nai pura 120 pot rok songpong bui engkai aboni bagai koita pot ka ani goni naina bagai ang mane bangruna bagai ang taisa nainai masuk aro thangoi borok tam paitu kha borok jotto hisab khainai nai norok jaya sangnai tong जों खरang nai mui kuthung na hana bagai ongkho laikya taibo kubang ma mui kuthung na hana bagai engkai kubang mix khaina bagai pura jesuk kubang khaima nasuk kaham engkai ang nai tabu tao cố là cố gắng của tao iko mui kuthung tui phakang tabu khingkang obono songnai doti sal onek ungkha tui rok tukuna nanggo tui rok tukui dubrok na nanggo nogo thaichuk blai rok kanai tam khainai oma gilama kam tong obose tabo kun phan khaijia ko busama boler thanga tini ke norok nai tong di choy sak này ani mui 120 pot joto gai 20 pot mano 100 pot kaya 50 pot muya gangla takumara posok dalok rok engkorok I elengsa khai manlia engkai tai tamo muitu yaksa hinai engkai jak mukhum rok tongo engkai kantha rok tongo tam mungmaya asuke bangkha mui pot o pot mili se asuk bangkha nai engkai tabo bonang songnai bahai ke songnai norok no phunungnai imo tamo sari engkai ready khai malai sinai iko tabo khai engko songnani bagai sombar thok engkai tongo pias rokha higai paspuron higai tai tejpata rokha engkai ko mui khai karai kotor baisima kubangma pot tongo mui iko karayo songoi paikha niramis engkai tini khai paspuron roi songkata hello guys engkai tabo khai maimi rok songoi tui rok tukui paikha tui rok tukubai tabo khai ko thaichuk blai rok lagoi paikha lagoi tukui musui joto engkoi paikha engkai tabo engkai chalai nai chung engko
তাই কাইসা কাম তো হবরক পাই মায়েরক চালাইনাই এরপরে এমনারক এমালাইনাই মামা কলাই নতান সুজা খিতাই রগদার এসে মাকু गजब बेइज्जती है आशीर्वाद দিব খরব কাম কত নে যোগ যোগ আইলো নে ওনা এ দান তো তন্দর থেকে ফোন Iko tau khe mai chalai na nai kha duita jaga ni mui sopai ka ma sungor ni awan bai mui ke tai chin mo kana ni tam muthe nai di ata phol da hin tam hina bono chanai tam ata phol hilai ata sanai ata phung ata khuluk khuluk The next day. awan chenna bagai tau khai kisa sake kana Hamia engkorok tong hingga mau ikan ni on chen mana style lagi abo alada ini bukan iko awan khai bekan aja Bati thaja khaika gani bisa kai mobile lai tongo sound kom thaka ang khawan khayunga bono mobile phone tono din baban mobile guys phungka ham no jotono no engkai tini phungo gai bosor poila ni din hinoi chong mangso wak bahan bai tok bahan pai tukha iko wak bahan no hingkai muya bai songnai wak bahan no muya bai hingkai tok bahan no kai jakumar bai songnai jakumar songjak hingkai jakumar bai waisapa no songoi jai ne hingkai tini first time songoi janai jung hingkai nor buisao mane tok bahan bai jakumar songang kai thogoi nei hingkai ang songoi nai tini kai taro mama ro hingkai norong nai tongdi muya snam gana tabo ko muya kong saman mani Nogarani o engko phulu mia labra songmani odek songka odek tonka abono tabu mangso bai songnai okay yang ke mangso boksa Kapai ro thogra salo na khungman mani nage di chess ayu shooting mix khaijak hamra brat mix khaijak Hả? Rishine tauka o mosur guri packet to khacha kham
abokai muya bai chongo chakumara ai rui khai ko buti nya ha ka buti to bahan nge buti ha mamsu buti bejak naigadi ri rusuri thungo oma thungo tong narung mansi naigadi ma ani goi terang rusuri thungo yo athaga age thungo hey hello hin hi fi man jan khai fi first time chakumara bai tok bahan sanai tini amakai muya bai wak bahan Mới mày thế. ibule bin barma nin bai ke urus turja amakai salad khira bai tomato salad abu salai gan ase obai tharuk to kamu khona bagaise samroi Chào bye.